arangiye tombora iraba ya tombora nkabona abantu babango asha ngo Rock City nibayime abandi ngo niyo equipe ngo yoroshe equipe muri ubu tugeze ahantu harere tour Rock City bayerimenye itarana tombora abantu equipe bahigeze yifitiye abafana umwe nawe ati umwe ati ya equipe igoye gukina na equipe ikina abantu bose bambaye amabrasa bakenye bose ngo bakina bambaye brasare ku kuboko tombora ariko iraba ariko ntibikura ko kwibabona kwibatsinda byo kwitwaza ngo bakina bambaye amabrasara ariko nta biba byabaye ago jemba mbona ayo duserukira imigore yari igera ku 8 yari yatomboye canke yari yashitse muri kimwe ca kane gishiri ca nyuma n'umugwi wa Kayanza United Vitaro umugwi wa Rukizo Football Club Rock City Muzinga Ngozi City equipe ya Egron ndetse na equipe yitwa Burundi Sport Dynamic Frank dufashe atwereke hari yatombora uko yagenze abana yabangutse ca yakoze ibintu nuko rero tombora yagenze muri kimwe ca kane gishiri ca nyuma mu gikombe cy'umukuru w'igihugu abari kuri YouTube baca babibona dushimire cyane Munyama yakoze utuntu tuzima kabisa yadufashije kugira ngo abantu bamenye ko equipe zihuye muri kimwe ca 8 wanashima no ko zizoca zihura muri kimwe ca kabiri bica binagira ko utera unabona nuko zizoca zihura no mu rukino rwa nyuma gwitwa finale navuga ko n'igikombe citiriwe umukuru w'igihugu kigeze aharyoshe canke aho umuntu wese ashobora kuvuga ngo tugiye kuba turaba ama equipe ageze muri kimwe ca kane gishiri ca nyuma ko ama equipe menshi agiye arasezererwa cyane akina higano y'icicaro ca mbere Primus League Burundi twabonye novuga ngo umugwi wa Olympique Star usezererwa hakiri kare muri kimwe ca 16 twabonye Vision itahira hiyo nyene kugwamo na za Rock City twabonye za Musonga equipe yahabwa amahigwe iva mu ikwemo na Kayanza United twabonye ama equipe menshi atashitse muri iki kimwe ca kane gishiri ca nyuma ni nayo mpamvu rero twagiye kuba dusangamo imigwi nka Kayanza United Vitaro BC Dynamic Aigle Noir Ngozi City Muzinga Rukinzo ndetse na Rock City mu mishasha yinjiye muri iriganwa ry'igikombe citiriwe umukuru w'igihugu mwaka kanya ariko kandi navuga ngo numwe mu migwi maze kubutangaza abantu benshi bivanye navuga ngo na parikuru bamaze kuba bagira kuva binjiye muri iriganwa ry'igikombe citiriwe umukuru w'igihugu gukuramo Vision ariko kandi muri kimwe ca 8 gishiri ca nyuma gakuramo amasipiri araya mbere mu ipure muri groupe barimwe mu higano cicaro ca kabiri biragaragaza navuga ngo ubushobozi equipe bifise ni navyo rero navuga ku munsi weje twari twagiyemo jewe na Patrick ku munsi weje twari habera tombora twanahashitse hakiri kare tombora tigehanije cy'isaha 9 ariko twahageze saa 8:00 biza kuba rero navuga ngo tombora iba ni nako mwabonye amakipe menshi yagiye atandukanye yatomboranye Vitaro igomba guhura na equipe ya Kayanza United ariko kandi Aigle Noir na BC Dynamic nazo ziratomborana muri kimwe ca kane gishiri ca nyuma Ngozi City itomborana na Muzinga Rock City itomborana na Rukinzo bivuze ngo nkuko abantu benshi mubibona ku rubuga rwa YouTube yacu uzotsinda hagati ya equipe ya Vitaro na Kayanza United umuguzi uzotsinda hagati ya Vitaro na Kayanza United uzocuhura hagati y'umuguzi uzotsinda hagati ya Aigle Noir The Fighters n'umugwi wa BC Dynamic bishoboka ko amahigwe menshi Vitari bandanije Aigle Noir ikabandanya dushobora kubona demi final match ya Vitaro na Aigle Noir dushobora kubona match ya bisobanura ko izi equipe zibiri zahabwa amahigwe yo gutwara igikombe cy'umukuru w'igihugu zimwe mu za mbere zahabwa amahigwe yo kugitwara Vitaro na Aigle Noir ntizishobora na gato gushika zose muri final ntibikunda hagati ya Aigle Noir na Vitaro bikunze zose zikabandanya imwe ni igomba kuba yogera muri final ariko kandi hari amahigwe menshi ko hari ikintu cyabaga ku munsi wa generale hari amahigwe menshi ko nk'ubu Aigle Noir igeze kuri final y'igikombe citiriwe umukuru w'igihugu dufatira kuyemo BC Dynamic ariko kandi gakuramo na equipe yo bageze muri demi finale hagati ya Kayanza United na Vitaro Aigle Noir gacigera kuri finale y'igikombe citiriwe umukuru w'igihugu directement turabona umuguza kuba washitse muri finale umuguza kuba washitse
mu rukino rwa nyuma muri aka gace ka Ngozi City, Muzinga, Rock City na Rukinzo. Uwo mugwi uraba urose uburenganzira bwo guserukira igihugu cy'u Burundi mu nkino mpuzamakungu, kuko Aigle Noir iraza kuba yatwaye ibikombe byose. Swat Aigle Noir atahukana igikombe cyitiriwe umukuru w'igihugu, ariko umugushika finale na Aigle Noir igashika yashitse finale direct murabo burose itike yo gusohokera igihugu cy'u Burundi mu nkino za CAF Confederation Cup. Bivuze ngo nk'ubu Rock City, Rukinzo, Muzinga na Ngozi City hageze igera finale, Aigle Noir bakagira amahigwe ikaba yazikuyemo ikagira muri finale, irabirose amahigwe kugera muri navuga ngo guserukira igihugu cy'u Burundi mu nkino za Confederation Cup. Bivuze ngo Rock City nk'ubu yogira amahigwe kabandanya ingerani yabo yo gutsinda iyi migwi ikagera muri finale, sinzi ko bazigingingo shasha, ariko ingingi hari nuko ariyo equipe igomba guciserukira igihugu cy'u Burundi mu nkino za CAF Confederation Cup. Nivyo vyabaye muri 2019, nibaza ko abantu benshi bavyibuka kuri aho hari uyu mumenyereza Joseph Bifosa atwara ibikombe bitatu muri equipe ya Aigle Noir The Fighters. Ikipe ya Aigle Noir yari yahuriye ni equipe ya Rukinzo muri finale, biza kurangira Aigle Noir itsinze Rukinzo kuri finale bizinda bigera kuri 3-1, ariko Rukinzo yari yageze finale n'ubundi ziko ifise uburenganzira bwo guseruka igihugu cy'u Burundi mu nkino nyafrika. Ari navyo rero dushobora kuzobona uyu mwaka mu gihe Aigle Noir yobigeze muri finale. Iyindi equipe imwe icije guseruka muri kino gikombe. Ariko kandi abantu bagomba kumenya ngo mbere yuko peut-être turaba ku rukino bagomba kumenya ko ni nkino za kimwe ca kane gishiri ca nyuma na kimwe ca kabiri gishiri ca nyuma haba inkino zigera kuri zibiri. Ari narutu hari amategeko yavyo turaza kugenda turayagaruka ko kubijanye nuko bagiye kuba bakina mu mategeko, ariko match zigera kuri zine ni zino, no kuvuga Ngozi City barakina na equipe ya Muzinga, umugwi witwa Rock City urakina na Rukinzo. abo bari mu nzira imwe kandi no kuvuga uzotsinda hagati ya Ngozi City na Muzinga azoca kina n'uzoba yatsinze hagati ya Rukinzo na Rock City. Ko mpaye mbona derby y'abajeje umutekano yari ya Muzinga na Rukinzo muri demi finale birashoboka. Hanyuma kandi yindi nzira Kayanza United izohura na Vitaro. Uzotsinda hagati y'ize equipe azoca hura n'uzoba yatsinze hagati y'umugwi witwa Burundi Sport Dynamique ndetse na equipe yitwa Aigle Noir. Ado nabonye abantu benshi bacira ubanza equipe yitwa Rock City bakavuga bati urugendo rwanyu aho mwakabereye ni kera, iyi equipe mwakuyemo ziramaze Rukinzo ari mu ikuramo. Burya nta mahigwe yoba hari ko equipe ya Rock City yoshobora kwisanga yavuye muri kino kibanza. Hanyuma mwese muce mumanza mu mahigwe mumbwire mbega oya ntacu ibi turabigera kwako mbega hagati ya Rock City ndetse na equipe ya Rukinzo nta mahigwe yoba hari ko Rock City boshobora kuza bakaronka ino nsinzi imbere ya equipe ya Rukinzo. Nibaza ko Rukinzo ni equipe iri determine n'umumenyereza wabo navuga ngo Mibura Bubakara aherutse kuba amenyesha ko n'ubundi muri imwe muri gahunda bafise uyu mwaka ari uko harimo ko umugwa Rukinzo ugomba kubutahukana igikombe citira umukuru w'igihugu n'imibure mu gihe byo bishobotse. Niyo objectif bafise nyuma yo kubona ko ibijanye na Primus League vyo nibaza ko barabanze kubi ivyo barabiretse kuva na kera. Iyo mwaka nibaza ko ari ibintu baretse na coach we nawe nyene ubwiwe yaravuze ati je narababwiye kuva mu minsi yahera ko iki gikombe atashoniruka ko ariko championnat Coupe du Président yo no kurindira tuzora ko bizogenda. Coupe du Président wayoroshe cyane kuko iyi migwi uretse za Rock City ziba zavuye kure kugira zisange zigeze ngaha zigeze, kuko iyi migwi ya Premier Division yinjiriye muri iki gikombe muri kimwe ca 16 gishiri ca nyuma, mu gihe iyi migwi ya za Rukuhira usangwe zahire muri kimwe ca 30 na canke 40. Bivuze ngo rero haba hari amahigwe menshi ku migwi cyane cyane kina ihigana y'icicaro ca mbere, kuko iyo yiba yakinye rukino rumwe muri kimwe ca 16 ikina rukino rwa kabiri muri kimwe ca 8 igaca yongera kizo nkino zine za kimwe ca kabiri ndetse na kimwe ca kane zigaca zikwira inkino navuga ngo zigera kuri zino zo ushanga bageze hafi muri finale bakinye inkino nka 5 canke 6 zonyene. Bivuze ngo Rukinzo il détermine kandi avec squad ifise kugeze mu aka kanya nimo ma equipe jo kugarantisa bafise Chanja Moss bafise bakinyi benshi beza bafise Merveille bafise n'equipe ubone ifise abakinyi bakiri bato mugabo
vraiment ushobora kubona ngo harimo tara zigomba kuba zofasha ekipe ya Rukinzo gushika kuri objectif na cyane cyane tumenyereye ko no mumenyereza wabo Mibura Abubakar tumumenyereye kuzana abakinyi batazwa ariko akabahindura ugasanga babaye zimwe muri elema zikomakomeye zavuye cyane cyane muri ekipe ya Rukinzo. Twabibonye muri ekipe nationale impact vyagize positive kuri uwo musore Karim Abdul Karim yavuye muri ekipe ya Rukinzo, yatsinze ibitsindo bibiri muri ekipe nationale. Twagiye tubibona nibibona nubwo yavuye muri ekipe ariko tutariko turabona ivyiwe cyane, ariko abadeste bose bavuye muri Rukinzo bageze kugira ibihe vyiza, bageze kuba aba top scorer muri ekipe. Ukaraba ekipe baba bavuyemo baberamo top scorer ni ekipe biri kuhatanira kurondera big four gusa, ariko kandi biri kwiruka navuga ngo mu bijanye no kubiraba ko mu gihe igikombe cy'umukuru w'igihugu byokunda barico botwara kandi yabishoboka cyane. Bivuze ngo rero Rocky City ifise iyo determination d'abord bakuye kuri navuga ngo kuri vision, bagukuramo vision n'iki moment byabahaye inguvu byanatumye bakuramo amasipiri never give up muri kimwe cy'amana gishicanye. Bivuze ngo n'urukino rukomeye, ariko mba mbona bahuye na equipe zifise objectif bitandukanye nuko bashobora kuba barahuye na vision itarabona neza cyangwa ishobora kuba yosuzugura mu gwa Rocky City itazi yuvuye, kavuga ngo mu gudafise icicaro kuko ni equipe idafise icicaro, ariko nomeza amakuru ko yaguze ikibanza mu cicaro ca gatatu muri ekipe yari isanzwe hari. Ariko bivuze ngo rero nubwo biruko Rocky City nayo hariho determination bakuye kuri ryamigwi batsinze, bakavuga ngo niba dukuyemo vision yari fisa ahigwe, niba twakuyemo amasipiri never give up ari mu Rwanda, ekipe ya mbere nziza muri deuxième division muri groupe barimo bafise n'amahigwe menshi yo kuba boduga migana cicaro ca mbere. Pourquoi pas tutobikora kuri ekipe ya Rukinzo, pourquoi pas tutogera finale kugira ngo natwe twitwe ekipe dafite division igeze kubigera finale. Niyo determination nyene Rocky City no bwange ishobora kubivise, ariko uyu mwaka nabonye Mibura determine bishoboka ko amahigwe menshi no ndaraza kugwa kuri ekipe ifise division, na cyane cyane ko bobo bigeze kuba bakora kuri aho kana bavuga ngo 2019 twarasohose 2020 twarasohose, aho hose barazo uburyohe bwo muri CAF Confederation Cup, na cyane cyane ko nabonye ko amafaranga ashobora kuba zongerezwa akava ku $100 akaja ku 150. Numva bose babangwasha ngo hatuzicana kwe. Bivuze ngo rero ni motivation ishobora gutera inguvu kuri aya makipe agomba kubagira muri kimwe ca kane gishije. Imbere yuko Papa Ruba tuja kubijanye na program uko zimeze n'amatariki byazotangura gukinira ko, mbega kubwawe ugerageje kuraba urutonde rw'izi nkino niyihe migwi isa niyoroherejwe n'uru rugendo canke n'itombora? Jembo ni migwi yoroherejwe n'uru rugendo nubwo nuko bazitondetse, senze kubona ko ari conforme na Champions League. Hariya kwa Arsenal na Sporting na Barcelona na Atletico Madrid, ariko hagende ka paraporo yino. Yego ino naho wasanga ni Real Madrid Bayern. Izo ekipe nizingana kabisa, nizingana. Uri kuraraba hano hantu Kayanza United, Vitaro, Dynamique na Aigle Noire haranyerera kabisa. Kubyo ushaka no ku predicting ukavuga ngo ekipe izogera muri finale ciye mu ino nzira, mbona izo biri favori. Ariko kandi je vois directement demi finale y'abasoda n'abapolisi. Hanyuma hariho igisata abapolisi canke abasoda abajejwe umutekano. Hariho bamwe mu bajejwe umutekano bagomba gukina finale. Ego ndabibona hagati z'ekipe zibiri niyo byonoshika niyo Rocky City dawe gigasezerano ariko simbona ngo City sezerera muzinga iri determine. Warabana Rukinzo sinzi nimba hari ico miburo dusigurira paraporo ivyo twavuganye kuri telefone ku munsi wejo yari reserve, avuga ati kandi wadu uzohura wese je numva ari sawa, ariko je sinotinya kuvuga ko ekipe nto murizi umunani ari Rocky City. Ekipe nto mwiza umunani si Rocky City. Ni Rocky City uyitomboye yo ntandi cicarigira, ubwo mba ko buri favori byanse bikunze uri miburo ayo mashamse ni match rero nyereye, ahubwo je ndakeneye kuraba gange na miburo demi finale bahuriye muri demi finale tout simplement. Umusirikare no mbega program imeze gute? Bazokina ryari na ryari demi finale zokina ryari finale rega ni mwese mu kuko hari bino imbere yuko muza kumpa ibintu bijanye n'amahirwe mutanga ku ma equipe azogera muri banze turabe mu kugeza finale. Turamanza tuze guca ku mategeko, ariko
mbega programme muri kano kanya ipanze gute match zokinwa ryari na match ryari bazokina mercredi namusini turi itariki 10 bazokina itariki 15 zo kwa kane n'itariki 19 iyo ni match match ari 15 ni mercredi kwezi kuri uyu wa gatatu hanyuma mu rukino rwo gusubiriza igenekerezo rya 19 kwezi kwa kane 19 uvuga ngo nk'ubu urabona ko wabonye ko Aigle Noir izokina muri championnat na Dynamique kandi Dynamique bazotangura yakira Aigle Noir oya ndiko navuga muri championnat kuko bafitanye matches 3 mu ndwi ariko bafitanye matches 3 mu ndwi ni dimanche ni mercredi ni dimanche yabaye Barcelona na Atletico yabaye Barcelona na Atletico nukuvuga ngo bahuriye muri championnat barakinira makamba Aigle Noir bazanana kuko umwe wese azofite imodoka yiwe ariko ni nkaho nabo bazoca baze guhura nande na Dynamique match izobera hero ibibuga nibaza kuvuga ibibuga ukunyene urukino rwa mbere Kayanza United nizotangura kwakira Vitaro urukino rwa mbere BC Dynamique nizotangura kwakira Aigle Noir urukino rwa mbere City nizotangura kwakira Muzinga ariko kandi Rocky City nizotangura kwakira Rukinzo nuko nyene bimeze ariko kandi mu byo batubwiye nuko igenekerezo rya 19 kwezi kwa kane ngo rishobora kuzohindurwa riga inkino zimwe zigashika kuri 20 ku munsi wa mbere bivanye na gahunda zizoba zihari kubera mu gusera igihugu ntama mu rugamba babigeme uzoburi kurakina mu rukino igenekerezo rya 18 bize ngo rero hari gihe izi nkino za ruturu zishobora gushigwa ku munsi wa mbere ariko anatanda kivyo biba inkino zizobigenekerezo rya 15 kwezi kwa kane za mbere ariko kandi zo gusubiza igenekerezo rya 19 nyuma y'imisi ine bivuze ngo tugomba kubona imigwi igera demi finale imbere y'itariki ya 20 uku kwezi kwa kane kuko navuga ngo igenekerezo naho rya gatatu kwezi kwa gatanu haracakino nkino za kimwe ca kabiri gishiri ca nyuma za mbere ariko igenekerezo rya gatandatu kwezi kwa gatanu haci hakinwa inkino za kabiri muri kimwe ca kabiri gishiri ca nyuma hanyuma igenekerezo rya 15 ukwezi kwa gatanu canke kwa rusama nkuko bavuga mu rurimi rw'ikirundi niho tuzoca tubona urukino rwa nyuma ruzobera kuri Stade Intwari sinamenya niba ruzoba ku mutaga canke mwijoro ariko naha ku Stade Intwari nyene amasaha ariko kugeza maka kanya nuko ari saha 8 z'umutaga kuri Stade Intwari nuko rero programme imeze mu gikombe cy'umukuru w'igihugu imbere yo kwinjira mu bijanye n'amategeko ubwo tuza guca tunihweza ashobora kugonga canke wanashima novuga imigwi yo bifise amahirwe yo kugera muri finale umugabo ufise amahirwe yo gutwara igikombe mu bijanye n'amahirwe baza kugenda baratanga ku bano bagenzanje ariko Frank Demana adufashe wayamuhereje ya foto ijanye n'amategeko ya nabimuhereje